Oui, Jean-Marc, pour aujourd'hui, e per vos, auditors fidèls de La Lenga d'aquí, chausissèro lo mot sabon. Dins lo periòde dificile que venèm de viure e que contunhèm de viure, lo sabon foguèc un dels remèdis los mai eficaces contra la propagacion dau coronavirus. E dins las règlas de l'igièna qu'aprenèm tre l'atge lo mai joine, se sabonar las mans fai partida de las prumièras. Lo fasèm davant chasque repais, e ben, eira, o chau faire encara mai sovent, perque la propagacion fòla d'aqueste virus, coronavirus, nos oblija a multipliar las règlas costumièras de l'igièna. Pòu pas achabar ma cronica sensa parlar dau famós sabon de Marsilha, qu'es un emblèma, un pòrtabandièra de l'engèni marselhés, provençau e occitan. A la revista!